Tere! Tere! Eile saime meil 1.5 aastat ja täna me tulime seda tähistama. Piknikuga! Jep, sest et täna on nagu mega soe kevadilm ka. Ja siis otsustame, et tuleme väikse loojanguks siia Viru rappa. Näeme! Täiega mõnus valgus on praegu. Lähme oma sihtkohta. Mis teed? Sossud totsin. Tšiia. Tšiia. Soi külmetoks, paneme ikka karus naha peale. See päevane päike oli väga petlik. Hakkame sõen. Tis sa sõsid süüd? Hea tisu, jah. Kõik see paremat tõile. Koksuga. Head 1.5 aastat siis. Kas suhe on sama virtsikas nagu see wasabi? Nagu heas mõttes virtsikas või? Ei, ma ei tea. On küll, jah. Mina küll ütleks, sest see maistik. Üme maistik on see suhe. Kätul on uus soeng, vaadake. Et järgmine ühisvlog, mida te näete peale selle, on siis... Ühised vlogid. Jah, me lähme ühesõnaga koos oma esimesel reisile. Kätu esimene lennureis tuleb. Ja lähme siis Filippiinidele 2.5 nädalaks. Et sealt, ma arvan, tuleb päris mitu vlogi. Päris head kontenti. Kuna Kätu pole kunagi lennanud, siis võite arvata, mis tundub minna valdavalt. Räägi siis. Ma olen see kalduses. See asi on mu elu praegu sassi läinud. Kõhjul on juba villanud. Kõttu kallab maandumist ja õhkudas. Aga ma reaalselt mõtlen iga päev sellest. I'm a sucker for you. Teine teema on veel see, miks me täna loodusesse tulime. On sellepärast, kuna... Me tulime tähti vaatama. Jah. Teema on selles, et iga kevad märtsi kuus ma pildistan linnuteed. Sellepärast, et nagu Eesti laiuskraadil asetseb siis linnutee natuke madalamal, et ta ei ole täpselt üle pea, vaid on veidi rohkem horisondi kohal. Ja just siis mulle meeldibki pildistada linnutee panoraami. Täna ma püüan seda sama teha. See on suhteliselt keeruline tegelikult, et see lõpp tulemus õnnestuks. Väga võitav info. Yes. Aitab mulle see tekst ära panna. Sa oled päris hea. Sa oled nähtamatuks teiega mantli all. Ma tõrisin fans kogu aeg. Kõik meelda. Niimoodi. Kottes, kott aga. Püüame nüüd. Mina ka. Autos üles soojeneda. Ja siis teeme kiired tähepildid ka. Et jõudsime auto juurde tagasi. Nüüd tahaks sooja saada. Ja siis läheme vist siis tähtiga pildistama tagasi rappa pärast. Me jääme autosse. Magama. Lampist. Otsustasime, me jääme ööseks autosse, et ma ei lähe või me ei lähe kohe linnuteed pildistama. Nüüd me lähme magama. Jah, me lähme praegu magama. Ja kell on 4 aeg, ma lähen pildistama. Heid varem. Nii et, hea tööd! Hea tööd! On parem.